Kita nguing agi berita ke sekali tu. Program Ngenang Antarabangsa tahun ke-80 Penerengkah Payung Terjun Operasi Semut 1945 mujur diatur di Bario Memorial Park. Pengawalnya digulu lebih 100 ikut penyerta yang kaum pengari dari Australia, New Zealand, Britain, ngau veteran serta bala kaban belayan Raban Z Special Unit. Program ke diatur Rurum Kelabit Sarawaknya belah disukung Upis Menteri Dagang Temuai Sarawak, Agensi Perintah ngau Upis Raban Soldadu Antarabangsa. Tujuh pengawalnya dikenang-kenang 8 ikut Raban Z Force Special Unit terengkah ngena payung terjun bak menuanya kena ke 25 Mac 2945 subak artinya di tiba sejarah Sarawak ngelengkak ke diri Ari Pegai Jepun. Sapi Menteri Ba Ofis Premier Sarawak Orang Gawat Immigration ngau mata peruji Dato Gerawat Gala bak Jakub Yamada sejarah tu mandang ke bakil soldado menua bukai mainnya subak percaya bangsa kelabit olehnya memujur tujuh pengawal Z Force. Kelimpahnya Menteri Dagang Temuan Industri Kreatif Ngau Seri Pemerintah Sarawak Dato Seri Abdul Karim Rahman Hamzah nyukung pengawalnya dengan geran RM100,000 lalu madah ke perintah dekat majak nyungkak dagang temuai berkawal sejarah berperang. Pengawak berlakon baru penerengkah payung terjun operasi semut 1945 dipandang ke Berpadang Merdeka Kuching. Sehari itu, ti megak jadi program dagang temuai bertikas antarabangsa. Penatai Pensuruhjaya Tinggi Australia, New Zealand, Ngau Britain serta pengari soldado Ngau Bala Kaban Belayan Raban Z-Force mandang ke pemeserti sejarah Bario bak kaul soldado Ngau diplomatik antarabangsa.